bukhuksong, chwng tini o jaga kwbangma kok khnalaikha tei chini tabuk obono chini mission, chini vision, abo Tipraland, tabukno chwng chini takhuk Mongolni khuktwi khnalangkha. Ang bobono sanai, chwng jeswk sak phano kosto manthung, dukho manthung, chini last destination ni mungsa kwrwi, ekmatro Tipraland no thangwi chini andolon thago. Kisudin swkang chwng kwbangma social media o chwng kwbangma viral news nugwi tongo je 2023 abo hwnkhe last fight. Thwphano thwitung, thaphano thangtung, abo se last fight o. Phiya ani takhuk tei bukhuksong, ang tini clear khe sana muchungma khe hai, chini hwnkhe kunu bosor, kunu year, kunu election, chwng abono chini last ni chwng ghosna khlai maya. Tamoni hwnmale chini naharmung, chini paithak, chini somoyo chwng jephuru bathakyano, aphuru khe Tipraland manphuru no chwng bathakna khlaio. Chini IPFT ni movement hwnkhe Tipraland manyasak 100 bosor dana, 50 bosor dana, 10 bosor dana, aboni kunu guarantee kwrwi. Abo chwng jotono tini oro jara present tongnai, jara Tipraland ni soinik takhuk bukhuk norok jotono sio. Chini andolon aphuru no thanginai, jephuru chwng Tipraland mano. Kaje chwng bwkha sobor chukna nangnai. Ang tini obo se norokno message rwna muchungo. Chwng government tini tongo khna kwrwi mano. Ei 2021 o ADC o chwng zero. Chwng khoroksa phano chini MDC tikiliya ba vote pass wngliya. Hai phano chini Tipraland jara soinik rok, Tipraland andolon khlai tongnai rok, chwng khoroksa phano tabuk phano nogo achugwi tongya khu. Chwng joto Tipraland maya chini movement chwng khlai thangnai, chini choba chwng khlai thangnai, abono chini swmai. Kaje aboni bagwi chwng tini o jaga joto tongnai, chwng obono chini bwkhao chwng tini teibo swmai kotor ebong kwrak khe tangna nangnai. Tipraland ekmatro chini lama, o lama chwng jephuru sogwi ya sak, Tipraland man ya sak, chini lama no chwng kunu din phano lama koroi thangya. Chwng nugo chini takhuk bukhukrokni bisingo kok kotor kotor salai tongo, kok kaham kaham salai tongo, othocho salai saltham ulo hwnkhe no boni lama koroma rok chwng nugwi tongo takhuk tei bukhuksong. Phiya chwng jodi obo hai wngwi tongkha hwnkhe chini Tipraland mannani belai kheno kothin wngwi thangnai. Tamoni bagwi hwnmale Tipraland mannani abo haino thwng tongmani kok ya. Oboni bagwi belai kheno chini bolidan nango, sacrifice nango, bwkha kuar wngna nango.